Malawi Brief. President Professor Arthur Peter Mutharika afika mdziko muno kuchokera ku South Africa ulendo umene anapita wa chinsinsi. Iwowa afika mdziko muno chakumadzulo pano ndipo asimikiza Malawi zoti akhala akugwira ntchito kumeneku ku South Africa. Atafika ku nyumba yachifumu iwowa analandiridwa ndi Cathy Maulidi ndipo analankhulana nawo zosatirazi. Welcome back, Your Excellency. Thank you. Yes. Thank you. What did you miss the most about being home? First of all, before I answer, I want to take a good picture of the First Lady. I think she looks gorgeous. Very. I agree so with you. I want to do that first. Okay. What did I miss? Yes, I miss miss everything. I miss you all. I miss home. I miss the country. I miss all the things that are going on. And I must say, I was there, moved at Kanyengo. I don't know how people knew I was coming back. Yes. Because we already decided last night that today we should return. I had finished all the work late last night, and I was supposed to see the crowd, surprised to see the crowds along Kanyengo there. I was very moved. I'm moved by the love people. I also love them, of course. Thank you so much, Your Excellency. Once again, welcome back home. Thank you very much. And as I say, I'm glad to be back. A lot of work I'm going to do. I've been working. I don't think people should think I abandoned the country. I was working all the time. I was working with the Chief Secretary, of course, who is the head of the Dodma effort. I was working with him and various ministers. And in South Africa, I had CSO meetings with President Ramaphosa, my brother, President Ramaphosa, on the problems that are happening in this country. That we work together because tomorrow 30th, the deadline is not the end. There are so many Malawians there. Some have lived there, some have businesses, some are married there, some have houses. They'll be there for a long time. So this is a complicated problem. And we agree that after tomorrow we'll continue to work together to see how we resolve this problem. And I'm sure we will, and we'll try to settle our people here. I want to assure the people who have come back that each one of them will take care of them and will integrate them into the community, and we want to welcome them back home. And they should feel at home again, although some have been there for a long time, but I want to welcome back home. I think that's all I can say at the moment. I'm quite ready. I'm on my way to the office right here. Oh. I'm not going upstairs. Oh, no time to rest. No, not at all. I'll be in the office until 12 o'clock, or maybe 1 o'clock, as I always do. Yes. So I'm glad to come back, and great to see you again. Great to see you all. God bless. Thank you. Boma lakazikitsa ndondomeko zothandizira makonsolo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama komanso mphamvu kwa anthu mwazina yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa kasamalidwe kabwino ka ndalama za boma m'makonsolo. Polankhula pamwambo okhazikitsa ndondomekoyi mu mzinda wa Blantyre, nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri anati ndondomekoyi ithandiza makonsolo kuti azitha kuyendetsa bwino chuma cha boma. Edith Kaira wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula kwa akuluakulu ochokera makonsolo osiyanasiyana mdziko muno, nduna ya maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera akumidzi a Ben Phiri analimbikitsa makonsolo kuti achilimike pakagwiridwe ka ntchito zawo kuti athe kutukula miyoyo ya Malawi pogwiritsa ntchito mwa nzeru chuma cha boma kuti athe kukwaniritsa masomphenya awo. Iwo ati nthawi yochita zinthu mwachizolowezi yatha tsopano, ndipo anatsindika kuti makonsolo ayenera kupereka ntchito zomwe zikugwirizana ndi zofuna za Malawi. Timalimbikitsa kunena kuti nchofunika, kunena kuti ife amene takhulupirikiridwa padakali pano tionetsetse kuti zokhumba za Malawi tikuzipanga moyenerera. Ndalama tsopano zachoka ku Capitol Hill zabwera ku makanso chifukwa choti boma linaona kuti liziyandikitse ndalamazo kwa anthu. Zitukuko zizikhala zimene anthu akufuna osati chifukwa choti pangopezeka ndalama. Koma zonsezo sizingachitike ngakhale ndalama zabwera sizingachitike ngati maganizo athu ngosasintha. Ndiye tikupemphana kunena kuti tikonzenso malingaliro athu, tionetsetse kunena kuti nkugwira ntchito kwathu tigwirira Malawi, ndipo tionetsetse kuti Malawi akulandira zimene akuzifuna monga zipatala, misewu, masukulu ndi zina zonse koma moyenerera.
Mmodzi mwa akuluakulu a World Bank komanso mtsogoleri wa ntchito ya Governance to Enable Service Delivery Project ya JESID Eva Melisi anati banki yawo ndiyokondwa kuthandizira kagwiridwe ka ntchito imeneyi. Amelisi anati mlozo omwe wakhazikitsidwawo kuthandiza kuti makhonsolo athe kupeza njira zabwino zoyendetsera chuma komanso kasamalidwe ka ndalama. Mawu ake mkulu woyang'anira bungwe la National Local Government Finance Committee Akondwani Santhe anapempha akuluakulu amakhonsolowa kuti azikhala odalirika pa ntchito zawo komanso kuonetsetsa kuti ndalama zaboma zikugwiritsidwa ntchito pa zolinga zomwe zinakonzedwera. Meeting ya lero pali zinthu ziwiri. Poyamba tikufuna tithandizane ndi anthu omwe amayang'anira zachuma ku makhanso komanso awo amatchedwa ma controlling officers, kuwakumbutsa kulimbikitsana za udindo wawo pa kagwiritsidwe ntchito ndi kayang'anidwe ka ndalama zaboma. Chachiwiri tikupanganso launch kukhazikitsa buku ndondomeko limene ku Malawi kuno kunalibe. Mu Africa muno mwina ife ndi achitatu kukhala ndi ndondomeko yolimbikitsa katoleredwe ka ndalama ku makhanso. Mukudziwa kuti decentralization mphamvu ku anthu, so makhanso anapasidwa inde ufulu wonena kuti azitolera ndalama ndikupanga zitukuko zosiyanasiyana. Ndi magawo awiri amene lero takumana kuno. Msonkhano wa masiku awiriwu wakonzedwa ndi a National Local Government Finance Committee mothandizidwa ndi ndalama zochokera ku World Bank kudzera mu ntchito ya Governance to Enable Service Delivery JESID. Msonkhanowo kuchitika pansi pa mutu wakuti kulimbikitsa chilungamo pakagwiritsidwe ntchito ka ndalama ndi kupanga njira zatsopano kuti makhonsolo azikhala ndi kasamalidwe kokhazikika ka ndalama komanso kupereka ntchito zabwino kwa anthu. Edith Kaira, MBC, Blantyre. Nduna yona za maphunziro a Bright Msaka yati boma lionetsetsa kuti pasapezeke wina aliyense obera mayeso a MSE omwe ayamba lero. Iwo amayankhula izi ku Mzuzu atayendera sukulu zina kuti aone momwe mayesowa ayambira. Nayo Chisomo Manda ndi ripoti. Mwa sukulu zina zomwe ndunayi inayendera ndi sukulu ya sekondari ya Katoto, Mzuzu Government komanso Marymount Catholic Secondary School. Poyankhula atamaliza kuyendera sukuluzo, ndunayi inati unduna wawo uonetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo mdziko muno, mwazina poonetsetsa kuti mayeso akulembedwa mu nthawi yake komanso palibe yemwe akubera. Ophunzira wa ku Marymount Catholic Secondary School Mtendere Kwangwanya yemwe akulemba nawo mayeso form 4 anati mayeso ayamba bwino. So awanda akonzekera bwino maso nimalimbikira school kuwerenga kulemba ntchito zomwe aphunzitsi amatipasa. Ineyo monga form 4 ndizionetsetsa kuti ndikamapita m'mayesomo ndikhale ndazikonza kale ndekha. Ophunzira okwana 197,505 ndomwe akulemba mayeso chaka chino, ndipo 94,524 ndatsikana, pomwe 102,981 ndanyamata. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Bungwe lona za chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lati zokonzekera zonse zokhuza chisankho chapadera chomwe chichitike mawa lachiwiri zili mchumake. Wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja ndiye wanena izi pomwe amayendera ena mamalo oponyera voti mu mzinda wa Lilongwe. Mekrina Chirwa ali ndi zambiri mu ripoti ili. Polankhula atayendera malo oponyera voti abwaira ndi Bambino mu mzinda wa Lilongwe, Justice Mtalimanja anati zipangizo zonse zofunika pa chisankho zafika m'madera onse oponyera voti, komanso oyang'anira chisankho omwe ndi oyimira zipani zonse zomwe zikupikisana alandira maphunziro amomwe angagwirire ntchitoyi. Iwo anati pakadali pano bungweli silinalandire dandaulo lililonse lokhuza chisankhochi. Titsimikizire kuti malo aliwonse alandira katundu oyenerera komanso okwanira, ndipo ntchito imeneyi yachitika mmawa uno ku madera konse kumene kuli chisankho chapadera, komanso kuwonjezera kutsimikizira katunduyi tilinso ndi maphunziro anthu amene adzagwire ntchito mawa
kuti tingokumbutsana kuti kodi paja ndondomeko zathu ndi zotani, komanso mamonita amene akuyimira azipani kapena iwo ma independent nawonso akuchita nawo maphunziro amenewa kuti tonse tikhale kuti tikumvetsetsana kuti ndondomeko zimene zigwire ntchito ndi ziti. Patience Kabambe amene ndi mmodzi mwa oyang'anira chisankho yemwe anayimira zipani zonse wapempha onse oyang'anira chisankhochi kuti adzakhalepo mpaka kumapeto kwa zonse ngakhale ataona kuti wachipani chawo akutsalira. Tawuza amene kuti atituma kuti tidzakhale tsiku lonse tidzawerenge kufikira unena kuti tidzasayinire zonse zoyenera kusayinira kuti zinyamuke zidzipita, chifukwa pamakhala mavuto ena ngati talese kuti wina wangopanga chisankho chonyamuka kumapita komano asanasayinire pamene amene amusayinire kandidate amene anamtuma. Chisankho chapaderachi chichitika m'madera aphungu aku nyumba ya malamulo atatu ndi maodi awiri. Meklina Chirwa, MBC Lilongwe. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo mogwirizana ndi bungwe la UNICEF komanso boma la Japan akhazikitsa ntchito yolimbikitsa ukhondo, umoyo wabwino ndi zakudya zopatsa thanzi. Cholinga cha ntchitoyi ndi kupereka thandizo m'maboma asalima ndi tcholo omwe ali pa chiopsezo chakunyentchera kwa ana, mliri wa kolera komanso ngozi zobwera mwadzidzidzi kamba kakusintha kwa nyengo. Bridget Magawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Vincent Maseya. Polankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi, mlembi wamkulu mu unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wa Benson Chisamire anati mgwirizano pakati pa unduna wa zaumoyo, bungwe la UNICEF komanso boma la Japan ulimbikitsa kwambiri mwayi wopeza chithandizo cha mankhwala ndi zakudya zopatsa thanzi kwa ana omwe ali pa chiopsezo chachikulu m'dziko muno. Chimene taona lero ku unduna wa zaumoyo ndi ukhondo ndikuti anzathu aboma la Japan atithandiza ndi ndalama zoposera $750,000 zimene zithandize maboma a Tcholo ndi Salima. Cholinga cha project imene ikhale ya chaka chimodzi nkuti madera amene tatchula maboma awiriwa ayang'ana nkhani za katemera, ayang'ana nkhani za ukhondo komanso ayang'ana nkhani za kadyedwe kabwino. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi ati programu iyi ndi ya chaka chimodzi ndipo yakonzedwa ndi cholinga chochepetsa kunyentchera kwa ana, kuthetsa mliri wa matenda osiyanasiyana komanso ngozi zobwera mwadzidzidzi kamba kwa kusintha kwa nyengo. Ayasushi atsimikiza kuti dziko la Japan ndi lodzipereka polimbikitsa njira za umoyo komanso kupititsa patsogolo luso la makono kudzera migwirizano imeneyi. Woyimira UNICEF kuno ku Malawi a Penelope Campbell afotokoza kuti ndalamazi azigwiritsa ntchito pothana ndi matenda achikuku ndi rubela, kufa kwa ziwalo, kolera komanso matenda azithupsa amene amasokoneza umoyo wa anthu. A Campbell anatinso ndalamazi zithandiza ndi kuthana ndi vuto la kusowa kwa zakudya madera omwe akukumana ndi zovuta zosiyanasiyana pa umoyo wa munthu. Programu iyi igwira ntchito ndi ndalama pafupifupi 1.3 billion kwacha ndipo ikwanitsa kufikira ana 220,000 omwe ali pasi pa zaka zisanu. Inkosi ya makhosi mbero yachisanu yapempha anthu mdziko muno komanso makampani kuti agwirane manja ndi boma pothandiza kusonkhanitsa ndalama zothandizira mzika za dziko lino zomwe zakhudzidwa kwambiri ndi zowawa mdziko la South Africa kubwerera kuno kumudzi. Mfumuyi yapereka pempholi ku Mzuzu pamwambo wa Ingoma Sori omwe unakonzedwa pofuna kusonkhanitsa ndalama zokonzekera chikondwerero cha chikhalidwe cha umthetho cha chaka chino. George Mkandawire wafika ndi ripoti ili. Malinga ndi inkosi ya makosi mbero yachisanu, chikhalidwe ndi moyo wa mtundu wa anthu aliwonse. Apa iwo apempha akuluakulu, achinyamata komanso mabanja kuti asunge mfundo zofunika monga ulemu, umodzi, mwambo komanso chikhalidwe chabwino mwazina. Iwo apitirizanso kupempha anthu ndi makampani mdziko muno kuti athandize boma pa ntchito yobwezera kwawo nzika za dziko lino zomwe zakhudzidwa ndi ziwawa za tsankho mdziko la South Africa. Polankhula poyambirira wapampando wa komiti yosonkhanitsa ndalama ya umthetho a Charles Zimba
anati gululi likufuna kupeza ndalama zokwana 320 million kwacha, koma pakanali pano akwanitsa kale kupeza ndalama zodutsa 100 million kwacha. Motero akusowa pafupifupi 220 million kwacha. Ndalama zimene tikusaka ndizokwana zosachepera 320 million. And mmene timabwera pano tinali mwina kuthumba kukuli mwina 100 million. Mmene mwaonera mwambo walero kuoneka kuti unali wabwino kwambiri. And target yathu inali about 30 to 40 million. Imene tikuona ngati kuti tikwanirisa kuti tiyipeze. Mulembi wamkulu wa Mzimba Heritage Association Mziha Akhumbo Soko apempha anthu ochokera mboma la Mzimba komanso ena mdziko muno kuti alowe m'magulu achikhalidwe komanso adzitengana mbali pa ntchito zochitika za maguluwo, ponena kuti chikhalidwe ndi chofunika chifukwa chimaluzanitsa anthu komanso chimasonyeza umunthu ndi chizindikiro cha mtundu wa munthu. Ena amaona ngati zachikhalidwe nzachimidzi, tinene pano mosapyatira, amaona ngati kuti izi nzachimidzi nzachitradi nza anthu osapita usukulu, anthu amene alibe pogwira, anthu amene alibe chuma. Koma chilungamo chake nchonena kuti chikhalidwe ndi mbali imodzi ya imene iwe uli ngati munthu. So chikhalidwe sizitengera kuti kaya ndiwe olemera kaya ndiwe osauka, ukuyenera kuti chikhalidwe chako uchikumbatire, upite nacho patali, uchipitise patsogolo, uchinyadire. Ndi ife ngati angoni ako Mzimba pansi pa inkosi yamakosi Mberwa yachisanu tikufuna kunena kuti wina aliyenseyo amene amachokera mu ufumu wa inkosi yamakosi Mberwa 5 adzichinyadira kunena kuti iye ndi ngoni wako Mzimba. Ingoma Sore ndi imodzi mwa mwambo osonkhanitsa ndalama zomwe zikuchitika pokonzekera chikondwerero cha chikhalidwe cha umthetho chomwe chikuyembekezeka kudzachitika kuyambira pa 5 mpaka pa 8 August ku phiri la Hola mboma la Mzimba. George Nkandawire, MBC Mzuzu. Iza nkhanizi akatswiri ankhani zachuma ati amalonda ang'onoang'ono akatswiri pa nkhani zachuma ati amalonda ang'onoang'ono ndi gwero la chitukuko cha chuma cha dziko lino, ndipo kuthandiza amalondawa kungathandize kupititsa patsogolo ntchito zawo ndinso kupeza mwayi wa ntchito zotukula umoyo wawo. Mkulu wa banki ya National Harold Gia ndiye wanena izi pa chionetsero cha kuchita mabizinesi ang'onoang'ono mu mzinda wa Mzuzu. Desire Chira walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Ludovico Nyerenda. Pa chionetsero cha zamalonda ang'onoang'ono chomwe chinachitikira ku Mzuzu, Ajiya anati ntchito zawo zikuthandiza pa chitukuko cha chuma mdziko muno, ndipo pakufunika kuwapatsa upangiri wa mmene angatukulire mabizinesi awo. Ife timakhulupirira kuti mabizinesi ang'onoang'ono ndi amene ali ofunikira kwambiri, ndi ofunika kwambiri pa chitukuko. Chifukwa chakuti tikaona kafukufuku amene wachitika akuoneka kuti anthu amene ali pa ntchito amene akuchita zinthu 70% ayiwo m'mayiko kuti akukwera kumene ndi maSMEs. Ndi nchifukwa chitaonesa kuti awa ndi ofunikira kwambiri because maSME ndi amene akulemba ntchito anthu ambiri, maSME ndi amene akupanga ali makastomala ama business akuluakulu. So maSME akatukuka ndi kuti anthu atukuka apeza chochita, mabizinesi akuluso atukuka. Mmodzi mwa omwe anaonetsa katundu wawo pa chioneserochi, yemwe ndi mkulu wa kampani ya Cape Stars Darlington Ndasauka, anati thandizo la ku banki lawathandiza kukulisa malonda awo kudzera mu ngongole, upangiri wa malonda komanso mwayi wolumikizana ndi makastomala ndi anzawo ena ochita malonda. Ngati ma SMEs timafuna tizisinthana maganizo komanso tiona kuti anzatha kupanga chani, chifukwa choti ndifeyo ambiri ma SME amene amapanga contribute to employment in the world, and the statistics are there, you can go and verify. So as the National Bank tathokoze kuti atiyitana kuzaonetsa izi ma products athu, ife ngati Cape Stars tikusangala ndipo tichikhulupirira kuti zimene zithandiza kupititsa business yathu chitsogolo, chifukwa kunoko takumananso ndi makastomala ena amene mwina product yathu samayidziwa. Chioneserochi chinasonkhanitsa ochita malonda osiyanasiyana kuti aonetse malonda awo, agawane nzeru komanso afufuze mwayi watsopano kukulitsa ntchito zawo za malonda. Mayi Mary Chilima, omwe ndi mkazi wa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino,
ati nkovuta kwambiri kuti akhulupirire kuti kugwa kwa ndege pa 10 June 2024 inali ngozi chabe, ndipo ati amakayikirabe kwambiri. Mayi Chilima ayankhula izi pamene anakaonekera ku komiti ya nyumba ya malamulo yomwe ikufufuzanso zomwe zinachititsa kuti ndege igwe pa 10 June 2024. Iwo athokozanso mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa chokhazikitsa kafukufuku wina yemwe akuti angathandize kupereka mayankho kumafunso omwe anthu ambiri mdziko muno ali nawo kuphatikizapo iwo omwewo. Ndipo bungwe lona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC lalangiza ogula malonda kuti asanagule katundu aziyamba aunika mwachidwi zolemba maka masiku ovomerezeka kuti katunduyo akutha kugwira ntchito. Izi azinena kutsatira kupezeka kwa katundu 891 onongeka kudzera mu ntchito yoyendera misika yosiyanasiyana yomwe CFTC inachita ku Blantyre, Lilongwe, Mulanje, Salima, Mkotakota ndi Chikwawa. Zambiri mu ripoti ili la Victoria Solijala koma akuwerenga ndi Themba Mwale. Mneneri wa bungwe loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda la Competitions and Fair Trading Commission CFTC Innocent Helema wati bungweli linapezanso katundu 649 owonongeka maboma angapo zomwe zafikitsa chiwerengero cha katundu owonongekayu pa 1540. Iye wati katunduyu ndikuphatikizapo mkaka, majuisi ndi zina zomwe akuti zikuyika pa chiopsezo miyoyo ya ogula. Ife a Competition and Fair Trading Commission tikulimbikitsa ndikulangiza ogula kuti akamagula zinthu azionetsetsa kuti kodi zalembedwa kuti chani malebomo sizinapange expire ndizopangidwa certify. Izizi tikukamba chifukwa nsabata ziwirizi tapeza zinthu zokwana zopitirira 1500 zimene zinali expired, zina zoti zinali certified. Zinthu zimene zinapezeka zopanga expire mwa zina ndi zinthu za dairy za mkaka zochokera ku mkaka, komanso tinapeza ma cereals izi anthu amadya pa breakfast, komanso ma biscuit zakumwa ndi ma spice oti anali expired. Kugulitsa katundu wotere ndikotsutsana ndi lamulo loona za mpikisano ndi chilungamo pa malonda, ndipo opezeka olakwa amayenera kulandira chilango monga kulipira chindapusa cha ndalama za nkhaninkhani. Kampani yogulitsa magetsi ya Eskom yakhazikitsa ntchito ya chitukuko ya $6.3 million yomwe ndi pafupifupi 1 billion kwacha yochotsa mapolo amagetsi a mitengo, ndipo m'malo mwake ayamba kuyika achitsulo. Poyankhula ndi MBC, wofalitsa nkhani za Eskom Apirian Phiri wati ntchito ikatha ithandiza kuchepetsa kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Aphiri akufotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Charles Chindongo. Ntchito imeneyi mwachisanzo yomwe tili kuno yomwe ndi stretch ya makilomita 44, tikufuna kuti pabwere amapolo a concrete kuchosa amitengo maka kupewa zomwe zimachitika nthawi ya mvula, chifukwa line inoyo chaka chilichonse ma-engineers athu amabwera kuno kuzayika mitengo ina magesi kuthima. Kwa panopo tanena kuti kuli bwino magesi azizima nthawi yochepa lolemba ndi la Mulungu, pomwe tikuyika mapolo amenewo olimba kuti pakhalekhale vuto limene likhale kuti lathelatu lothima magesi kudzera mu line imene. Mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yafika pa nambala yachitatu mu ligi ya FDH Bank Premiership, itagonjetsa timu ya Masters ndi chigoli chimodzi kwa adu pa bwalo la mpira. Awa ndi masewero oyamba oti Bullets isewere mu mzinda wa Blantyre chaka chino, poti iyo yakhala igwiritsa ntchito bwalo la Joyce Chitsulo kumwanza ngati pa khomo. Ephraim Kondowe ndiyemwe anagoletsa chigoli chokhacho cha Bullets mchigawo chachiwiri kudzera pa penalty. Ngakhale timuyi inaphonya mipata yochuluka, Masters inapeza mipata koma yochepa, nayonso sinagwiritse ntchito mipatayo. Tsopano momwe zateremu, Bullets ili ndi mapoints 16 chimodzimodzi Blue Eagles yomwe ili pa nambala yachiwiri potengera zigoli. Ndipo Silver Strikers
ndi yomwe ikusogolera ligiyi ndi ma point 17. Bullets ndi timu yokhayo yomwe sinagonjepo chiyambireni ligiyi. Masters tsopano yagonja katatu motsatana ndipo ili pa namba yachisanu ndi chimodzi 6 itatolera ma point 12. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu.